Tidak ada satupun orang yang mendapatkan derajat kewalian sebagai kekasih Allah. Apakah dia wali kutub? Apakah dia wali abdal? Apakah dia wali autad? Apakah dia wali rajabiyah? Apapun nama tingkat kewaliannya, tidaklah seorang wali mencapai maqam kewalian di hadapan Allah kecuali mereka telah mengistiqomahkan bersalawat untuk baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat serta salam kita haturkan untuk baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua dapat terus menghadirkan nama baginda Nabi dalam hidup kita. Mudah-mudahan tiada henti kita bersalawat untuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salawat ini adalah amal yang luar biasa. Tidak ada satu wali pun, tidak ada satu kekasih Allah pun yang mencapai maqam kewalian kecuali mereka telah melewati tahapan mengistiqomahkan bersalawat untuk baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada satu orang yang mulia di dunia ini, tidak ada satupun orang yang mendapatkan derajat kewalian sebagai kekasih Allah. Apakah dia wali kutub? Apakah dia wali abdal? Apakah dia wali autad? Apakah dia wali rajabiyah? Apapun nama tingkat kewaliannya, tidaklah seorang wali mencapai maqam kewalian di hadapan Allah kecuali mereka telah mengistiqomahkan bersalawat untuk baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena tidak ada satu amal pun yang Allah terlibat melakukannya selain daripada bersalawat kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita sebagai umat Nabi Muhammad tidak boleh kita melupakan Nabi Muhammad sebagaimana Nabi tidak melupakan kita. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidurnya itu beliau menutup mata beliau dan lisan beliau mengucapkan ummati ummati, kata baginda Nabi. Ketika beliau terbangun dari tidur beliau, yang beliau ucapkan adalah ummati ummati, kata baginda Nabi. Ketika beliau sakaratul maut, ketika malaikat Israel datang mencabut dan menjemput ruh mulia baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang terakhir terucap dari lisan baginda Nabi adalah ummati ummati. Dan ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam nanti dibangkitkan di padang mahsyar, ketika dijemput oleh malaikat dan beliau terbangun dari kuburnya, yang pertama beliau ucapkan adalah ummati ummati. Lalu kemudian malaikat itu dikabarkan, kalau engkau ingin membangkitkan Nabi Muhammad dari tempat tidurnya, panggil ia dengan sebutan yang paling dicintainya. Maka baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dijemput kembali oleh malaikat penjemput. Lalu malaikat itu mengatakan, assalamu alayka ya Rasulullah, ya syafi'al muznibin, ya syafi'al muznibin. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dipanggil, wahai yang memberi syafaat pada orang-orang yang banyak dosa. Wahai baginda Nabi yang memberi pertolongan pada orang yang berlumur dosa. Mendengarkan panggilan itu, baginda Nabi bangkit dari kuburnya mengatakan ummati ummati, kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketika semua manusia nanti bertelanjang, saat itu manusia tidak menggunakan sendal, saat itu manusia tidak berpakaian, saat itu Allah dekatkan matahari 1 mil di atas kepala manusia di padang mahsyar. Semua nabi sibuk dengan urusannya sendiri-sendiri, semua orang memikirkan urusannya sendiri-sendiri. Baginda Nabi sujud yang lama di hadapan Allah Ta'ala. Di dalam sujudnya baginda Nabi berdoa, ummati ummati, kata baginda Nabi. Lalu kita datang nanti kepada Nabi Adam. Nabi Adam mengatakan nafsi nafsi. Kita datang kepada Nabi Nuh. Nabi Nuh mengatakan nafsi nafsi. Kita datang kepada Nabi Musa yang tongkatnya mampu membelah lautan, dia mengatakan nafsi nafsi. Kita datang kepada Nabi Yusuf yang mana wajahnya 1/4 keindahan dunia ini Allah titipkan pada diri Nabi Yusuf alaihissalam, dia mengatakan nafsi nafsi. Nabi Isa alaihissalam yang Allah berikan mukjizat, mampu menghidupkan orang mati. Ketika kita minta tolong di padang mahsyar, Nabi Isa mengatakan nafsi nafsi. Satu-satunya nabi yang mengatakan ummati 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 ummati. Beliau sujud yang lama di hadapan Allah. Lalu Allah berfirman, angkat kepalamu Muhammad,
Irfa' ra'sak, angkat kepalamu dari sujud panjangmu itu wahai Muhammad. Sal tu'ta isfa' tusaffa, minta, minta. Apa yang ingin engkau minta wahai Muhammad? Kalau kau ingin memberi syafaat kepada umatmu, isfa' tusaffa, silahkan berikan syafaat kepada umatmu itu wahai Muhammad. Baginda Nabi tidak pernah sedetik pun melupakan umat ini. Baginda Nabi tidak pernah lupa kepada kita sebagai umatnya. Bahkan ketika baginda Nabi SAW sudah melewati titian sirat, lalu kemudian baginda Nabi berada di sebelah kiri arasnya Allah, Nabi Ibrahim berada di sebelah kanannya aras Allah. Lalu para sahabat bertanya, ya Rasulullah, bukankah engkau lebih mulia daripada Nabi Ibrahim? Kenapa engkau biarkan Nabi Ibrahim berada di kanan arasnya Allah, sementara engkau berada di kiri arasnya Allah Subhanahu wa ta'ala? Maka Nabi Muhammad mengatakan kepada para sahabat, yang kanan itu adalah jalan menuju surga, yang kiri itu adalah jalan menuju neraka. Aku ingin menunggu umatku, jangan sampai ada di antara umatku yang terjatuh ke dalam neraka. Andai ada satu saja umatku yang terjatuh ke dalam neraka, maka akan kutunggu aku berikan syafaat kepada umatku. Bahkan di saat kita melewati titian sirat, bagaikan rambut yang dibelah 1000, baginda Nabi sudah menunggu kita untuk memberi syafaat kepada umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah Nabi rahmat, tidak hanya bagi orang-orang yang taat. Nabi Muhammad adalah Nabi pembawa kasih sayang bagi orang-orang yang banyak berdosa, bagi orang yang bermaksiat, bagi orang yang jauh dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Cinta Nabi Muhammad tidak hanya terbatas pada orang-orang yang tunduk rukuk sujud kepada Allah. Bahkan baginda Nabi SAW tidak akan membiarkan satu orang pun untuk masuk ke dalam neraka dan disiksa di dalam neraka. Tapi sekarang banyak kita temukan, banyak ustadz-ustadz, banyak dai-dai dengan mudah mengkafirkan orang lain, dengan mudah membid'ahkan orang lain, dengan bangga dia mengkafirkan orang lain, dengan senang hati dia bid'ahkan orang lain, seolah-olah dia bahagia ketika menyaksikan saudaranya masuk ke dalam neraka, seolah-olah dia bangga mengatakan saudaranya disiksa di dalam neraka. Padahal baginda Nabi SAW tidak membiarkan satu orang pun dari umat ini masuk dan disentuh oleh api neraka. Begitulah cintanya Nabi Muhammad SAW. Maka kalau kita ingin berjalan di jalan dakwah ini, hadirkan akhlak baginda Nabi SAW. Jangan lisan kita ini dimudahkan untuk mengucapkan kata kafir. Jangan dimudahkan lisan kita membid'ahkan orang lain. Jangan mudahkan lisan kita ini menjadikan orang lain tidak bahagia beragama di dalam agama kita. Karena lisannya baginda Nabi adalah rahmat, geraknya baginda Nabi adalah rahmat, dakwahnya baginda Nabi adalah rahmat. Gerak dakwah, jalannya baginda Nabi, sunnahnya baginda Nabi, agamanya baginda Nabi adalah agama rahmat. Maka siapa yang mengikuti jalan baginda Nabi harus menghidupkan cinta dan kasih sayang di antara kita. Barulah nanti dia akan mendapatkan syafaat di hadapan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah